La pubblicità La pubblicità La pubblicità Ma che vende l'aria? Uè, impariamo a fare nuove Ma tu, Pilo, capi Sì, fammi fare me, Lucone Sì, capi? Ma fai tutto in mezzo Dai Che scicci sei a te Se non te l'accordo Dammi una mano, c'è il dorsale più Sì, buttatevi la pancia di questo Sììììììììììììì Sì, sennò ti fai in mezzo all'impasto Delle bastoncine Ah, ma mi passa il uoio Scusa, mi passa il uoio? Ma le mani, andai a tieni Uè, papà, passami il uoio Cino, papà Ti bevete qui Ma se qui sei il pish Pish ho fatto un secolo di qualità Questa è la testa del progetti Questa è la testa del progetti Pus il progetto Puglia Questa è la testa del progetti